Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир кере бир ётюп баргъан адамны кёрюп, биргесине тургъанлагъа, сахабалагъа айтады: «Не дейсиз сиз бу адамны юсюнден?» — дейди. «Къаллай сагъыш этесиз бу адамны юсюнден?» — дейди. Сора айтадыла: «Ол аллай адам, — дейдиле, — неме, кимни болса да къызына барса, — дейди, — тилекчи болуп, къызын берирча адамды ол», — дейди. Эм да ол шафаат этгени болса, башха адам ючюн заступаться этгени болса, аны сёзюне тынгыланнган этеди, дейди. Сёлешсе, сёзюн къабыл этедиле, сёзюне тынгыланнган этеди, дейди. Шафааты да, шафаатын къабыл этедиле, эм да сёлешгени болса, сёлешген сёзюне да тынгыланнган этеди, деп, аллай джууап бередиле. Сора бир кесек заман ётеди да, андан сора да дагъыда башха адам ётюп барады. Сора саллаллаху алейхи ва саллам алай сорады: «Буну юсюнден не айтасыз?» — дейди. «Къаллай сагъышыгъыз барды бу ётюп баргъан къарнашыгъызны юсюнден?» — дейди. Айтадыла: «Бу, — дейди, — эм джарлы муслиманланы бириди, — дейдиле. — Джарлы муслиманладанды бу», — дейди. «Бу кишиге къызын тилей барса, киши берирча тюлдю, — дейди. — Киши берлик тюлдю», — дейди. «Бу шафаат этсе, шафаатын киши къабыл этмейди, — дейди. — Бу сёлешсе, сёлешген сёзюне тынгыламайдыла», — деп, аллай джууап береди. Сора саллаллаху алейхи ва саллам аланы джууапларына тынгылагъандан сора, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алагъа айтхан этеди. Иги тынгылагъыз саллаллаху алейхи ва салламны айтханын. Айтады саллаллаху алейхи ва саллам: «Ол биринчи ётген эр кишичаладан джер топ-толу болгъандан эсе, — дейди, — ол джангыз кеси хайырлыды, — дейди, — экинчи ётген. Ма ол сиз махтагъандан сау джерни башы топ-толу болса, — дейди, — аллайладан, андан эсе кеси джангыз хайырлыды ол», — дейди. Энди соруу бизге. Бизничала джер юсюнде толсала, биз биреулени багъасын тутмай къояргъа боллукъбуз барыбыз биргелей. Биз барыбыз джыйылып тургъанлай. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сагъатында хапарды да бу, сахабалагъа сорады. Бош адамлагъа сормайды. Бизничала джерни толтургъандан эсе, андан эсе бир адам кёпге хайырлы болургъа боллукъду, джамагъат. Магъанасы не затды? Багъанг къалайды сени Аллахны аллында? Не багъанг барды сени Аллахны